Keesokan harinya, Mon datang menemui Krik di tempat parkir karena Krik telah memanggil Mon ke sini. Jadi Krik memberi tahu Mon bahwa bagaimana jika Sam mengetahui bahwa orang yang bertengkar dengannya di Facebook adalah Krik, Sam mungkin salah paham dengannya. Itu sebabnya Krik memegang tangan Mon dan memintanya untuk tidak memberi tahu Sam tentang hal ini. Sementara itu, Nayoi melihat Krik memegang tangan Mon dan merekam video mereka, mengira ada sesuatu yang terjadi antara Mon dan Krik. Gara-gara rekaman video ini, tersebar rumor bahwa Mon dan Krik sedang menjalin hubungan. Ketika Sam mengetahui hal ini, dia bertanya kepada Mon, kemudian Mon meyakinkan dengan mengatakan bahwa Hal-hal yang ditampilkan dalam rekaman video ini tidak benar. Juga, tidak ada hubungan apapun di antara mereka. Mon hanya mencintai Sam, tapi rumor ini dipicu saat Mon pergi untuk bertemu lagi dengan Krik dan memberitahu Krik bahwa Sam telah mengetahui segalanya tentang rumor tersebut. Krik bertanya, "Apakah mungkin bos dekat dengan karyawannya?" Setelah mendengarkan Krikmon berkata, tapi tidak ada yang akan mengerti ini, semua orang akan salah paham. Jadi Anda harus berhati-hati. Krik menyukai ketulusan Mon jadi dia memberi tahu Mon itu sebabnya aku sangat menyukaimu. Dan Sam sengaja mendengar Krik yang mungkin mengikuti Mon. Sekarang Sam marah setelah mendengar ini dari Krik. Itu sebabnya dia menampar Krik dan mendorongnya ke sana. Dan bertanya pada Krik, "Apa yang kamu katakan bahwa kamu menyukai Mon?" Jadi, saat Krik menjaga dirinya sendiri, sementara Sam berkata, "Mon, aku percaya kata-katamu bahwa kamu tidak ada hubungan dengan Krik." Jadi, apa yang kamu lakukan dengan Krik lagi? Dan mengapa Krik mengatakan dia menyukaimu? Mon sangat terkejut dengan kejadian yang tiba-tiba ini, sehingga dia tidak dapat berbicara apapun. Kemudian, Krik mengatur dirinya sendiri dan memberitahu Sam bahwa "tolong, jangan salah paham. Kami hanya membicarakan sesuatu, dan Mon seperti adik perempuan bagi saya, jadi saya menyukainya seperti itu." Sam sedikit rileks setelah mendengarkan Krik, dan kemudian dia ingat berapa banyak yang dia katakan pada Mon. Itu sebabnya, ketika dia melihat Mon, Mon menangis. Sebelum Sam bisa mengatakan apapun pada Mon, Mon pergi dari sana sambil menangis. Karena Mon merasa sangat tidak enak karena Sam mempercayai rumor tersebut, tetapi tidak mempercayai kata-katanya sama sekali. Jadi setelah pergi dari sana, ketika Mon datang di depan kantor, dia melihat Nob sudah menunggunya di sana. Melihat Nop di sana, Mon mendatanginya, dan Nop mengatakan kepada Mon bahwa ibu Mon mengatakan bahwa Mon telah tinggal di rumah Sam selama dua minggu terakhir. Jadi, apakah mereka berdua masih menjalin hubungan? Mon tersenyum kecil pada Nop atas pertanyaannya. Kemudian dia melihat Sam datang ke arah mereka. Apakah Sam akan salah paham lagi dengan Mon setelah melihatnya bersama Nop? Cukup sekian untuk bagian ini. Terima kasih telah menonton, sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye. Guys.